Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih bun mbuo duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv maaih longx haic nyei qangx buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih longc diqv dien ziangh hoc corngh hnamv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv mbuo, bun mbuo haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac, se yiem Lomaa Sou da'nyeic zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc. Lomaa Sou da'nyeic zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Mienh muoz aac, hnangv naaic, maiv gunv meih dongh haaix dauh, meih dingc zoux naaiv nyungc sic nyei mienh nyei zuiz, meih maiv lamh jaiv sin aqv. Meih hnangv haaix nor dingc mienh nyei zuiz, meih ziouc dingc ganh nyei zuiz. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dingc zoux wuov nyungc sic nyei mienh maaih zuiz se horpc nyei. Mienh muoz aac, meih dingc mienh nyei zuiz, mv baac meih yaac hnangv ninh mbuo nor zoux dorngc. Meih hnamv meih haih biaux duqv ndutv, maiv zuqc Tin-Hungh dingc meih nyei zuiz fai? Tin-Hungh nyei en jaaix haic, ninh yaac hnyouv ndaauv, maaih noic. Mv baac meih mangc piex fai? Meih maiv hiuv duqv se Tin-Hungh nyei en oix dorh meih goiv hnyouv fai? Mv baac meih nyei hnyouv ngaengc, maiv kangv goiv, zuov taux Tin-Hungh biux mengh ninh nouz mienh nyei zuiz, dongh ninh baengh fim nyei siemv zuiz wuov hnoi, meih ziouc zuqc dingc gauh hniev. Weic zuqc Tin-Hungh oix ziux mouz laanh mienh zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Maaih deix mienh zanc-zanc longc hnyouv zoux kuv sic, lorz yiem Tin-Hungh daaih nyei njang-laangc, oix ninh taaih yaac bun maiv haih zitc nyei maengc. Dongh naaiv nyungc mienh Tin-Hungh oix ceix yietc liuz nyei maengc bun ninh mbuo. Mv baac kungx douh ganh duqv longx, ngaengc zien leiz, zoux waaic sic wuov deix, Tin-Hungh ziouc qiex jiez nouz haic ninh mbuo. Dauh dauh zoux orqv nyei baamh mienh zungv oix zuqc buangh kouv nyei naanc zingh. Yiutai Mienh zuqc ndaangc, Janx zuqc nqa'haav. Mv baac dongh zoux longx nyei mienh, Tin-Hungh oix bun njang-laangc, oix taaih, yaac oix bun baengh orn ninh mbuo, bun Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav bun Janx, weic zuqc Tin-Hungh maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, Ziouv Tin-Hungh baengh fim nyei siemv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo yiem naaiv seix zaangc yiem yaangh nyei ziangh hoc, camv-nzunc mbuo buatc ziex nyungc sic cuotv daaih, zoux za'gengh maiv maaih baengh fim yietc deix. Waaic nyei mienh, ninh mbuo zoux haaix nyungc yaac buatc duqv longx, yaac buatc haengh waangc. Doqc nyei mienh, yiem naaiv seix zaangc yaac buatc ninh mbuo njien-youh nyei. Hnangv naaic zoux bun mbuo maaih yietc norm waac naaic, Ziouv Tin-Hungh aac, maaih baengh fim nyei fai? Mbuo naaic hnangv naaic, weic zuqc mbuo haiz yiem naaiv baamh gen haaix nyungc doix hnangv mbuo zuqc kuei. Mv baac mbuo la'kuqv ganh maiv naaic taux mbuo ganh. Se gorngv ih hnoi Ziouv Tin-Hungh daaih siemv mbuo ni, mbuo haih souv duqv wuonv nyei fai? Mbuo yietc laanh mienh, mbuo hungh haic nyei buatc mienh zoux dorngc, buatc mienh nyei zuiz. Mbuo hungh haic nyei siemv mienh, mv baac mbuo maiv mangc duqv buatc mbuo ganh zoux dorngc, maiv mangc duqv buatc mbuo ganh zoux jiex daaih nyei zuiz. Mbuo maiv oix siemv mbuo ganh. Yiem Lomaa Sou da'nyeic zaang, dongh ih hnoi mbuo doqc jiex daaih nyei Ging-Sou, Baulo maiv zeiz gorngv ga'nyiec jaax ndaangc. Baulo gorngv, meih mbuo oix zuqc mangc buatc meih mbuo ganh ndaangc se duqv ginv daaih nyei mienh, funx gorngv meih mbuo benx baengh fim cing-nzengc nyei mienh, mv baac meih mbuo zuqc siemv ndaangc se Yiutai Mienh. Naaiv yaac fih hnangv nyei njaaux taux mbuo, mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh. Nziex gorngv Tin-Hungh siemv zuiz wuov norm hnoi, mbuo maiv zuqc siemv. Maiv zeiz, oix zuqc zaah mangc mbuo ganh ndaangc, cingx daaih mangc mbuo nyei gorx-youz. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se baengh fim nyei Ziouv. Ziouv oix baengh fim nyei siemv. Ziouv maiv mangc haaix dauh nyei hmien, hnangv Ziouv nyei waac gorngv yiem da'nyeic zaang 11 wuov yiemc gorngv nor. Yiem naaiv norm hoc-dauh, Tin-Hungh baengh fim nyei siemv, mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac jiex buo ginc. Da'yietv ginc, baamh mienh hungh haic siemv mienh nyei zuiz, mv baac ganh yaac biaux maiv ndutv zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Ziouv nyei waac yiem da'yietv taux da'faam yiemc hnangv naaiv gorngv bun mbuo hiuv. Mienh muoz aac, hnangv naaic, maiv gunv meih dongh haaix dauh mienh, meih dingc zoux naaiv nyungc sic nyei mienh nyei zuiz, meih maiv lamh jaiv sin aqv. Meih hnangv haaix nor dingc mienh nyei zuiz, meih ziouc dingc ganh nyei zuiz, weic zuqc meih zoux nyei caux ninh mbuo zoux nyei se fih hnangv nyei. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dingc zoux wuov nyungc sic nyei mienh maaih nyei zuiz se horpc nyei. Mienh muoz aac, meih dingc mienh nyei zuiz, mv baac meih yaac hnangv ninh mbuo nor zoux dorngc. Meih hnamv meih haih biaux duqv ndutv, maiv zuqc Tin-Hungh dingc meih nyei zuiz fai? Ziouv nyei bou, Baulo, mengh zaqc nyei gorngv, se gorngv mbuo dingc mienh nyei zuiz, mbuo ziouc maiv lamh jaiv sin, weic zuqc mbuo zoux jiex daaih nyei sic zungv fih hnangv dongh mbuo nyei gorx-youz zoux nyei. Nzunc baav zungv aengx zoux gauh waaic jiex mbuo nyei gorx-youz, dongh mbuo dingc zuiz nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo baamh mienh yietc nzengc, mbuo mangc duqv buatc mbuo nyei gorx-youz zoux dorngc, mbuo zorqv duqv mbuo nyei gorx-youz nyei zuiz, mv baac mangc maiv buatc mbuo ganh. Mbuo ganh zungv zoux dorngc taux m'normh gorn, mv baac mbuo laaic gorngv mbuo benx kuv mienh. Ziouv nyei waac yiem Matv^taai Sou da'cietv zaang, yiem da'yietv yiemc gorngv jienv mingh, maiv dungx dingc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc maiv dingc meih mbuo nyei zuiz. Weic zuqc meih mbuo hnangv haaix nor dingc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh yaac hnangv wuov nor dingc meih mbuo nyei zuiz aqv. Meih mbuo longc haaix nyungc hlaau bun mienh, Tin-Hungh ziouc longc wuov nyungc hlaau bun meih mbuo. Meih mbuo weic haaix diuc buatc meih mbuo nyei gorx-youz nyei m'zing maaih la'fapv, yaac maiv hnamv taux meih ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx? Ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx, meih fungc haih mbuox meih nyei gorx-youz, Gorx aac, yie tengx gorx baan cuotv m'zing nyei la'fapv oc. Beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh aac, Oix zuqc zorqv cuotv ganh nyei m'zing wuov nqanx ndiangx ndaangc, cingx daaih haih mangc duqv buatc zien nyei tengx gorx-youz baan cuotv m'zing nyei la'fapv. Za'gengh hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, nzunc baav mbuo dingc mbuo nyei gorx-youz nyei zuiz, mv baac mbuo zungv maaih zuiz gauh hlo mbuo nyei gorx-youz. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo yietc zungv sienx nyei mienh, ndaangc mbuo oix dingc mbuo nyei gorx-youz nyei zuiz, ndaangc mbuo oix siemv, mbuo oix zaah mangc mbuo gorx-youz zoux dorngc nyei jauv, mbuo oix zuqc zaah mangc mbuo ganh ndaangc. Weic zuqc se gorngv mbuo zaah mangc taux mbuo ganh, mbuo hiuv duqv mbuo ganh yaac mau, wuov zanc mbuo dingc fai mbuo gorngv mbuo nyei gorx-youz zoux dorngc, mbuo ziouc gorngv cuotv daaih weic ceix mbuo nyei gorx-youz, weic ken dorh mbuo nyei gorx-youz nzuonx, maiv zeiz dingc zuiz, maiv zeiz zatv mbuo nyei gorx-youz ndortv njiec. Weic naaiv Ziouv nyei waac cingx kuinx taux mbuo, laanh oix zuqc tengx laanh, mbuo laanh oix zuqc korv-lienh laanh, laanh oix zuqc daux gaux weic laanh se dongh naaiv. Yiem mbuo doqc jiex daaih nyei Ging-Sou, mbuo buatc Tin-Hungh yaac siemv, mv baac Tin-Hungh se baengh fim nyei Ziouv. Tin-Hungh se nernh jiex hiuv duqv maanc sic nyei Ziouv. Hnangv naaic, haaix nyungc Ziouv siemv, haaix nyungc Ziouv dingc se benx baengh fim nyei, maiv kuei zuqc haaix dauh. Hnangv naaic, ih zanc mbuo ziangh jienv naaiv gitv lungh ndiev, mbuo maiv buatc Tin-Hungh, yaac maiv maaih Tin-Hungh cuotv daaih caux mbuo hmien doix hmien, caux mbuo gorngv waac fai siemv mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic, mbuo maiv maaih haaix dauh haih siemv haih dingc mbuo nyei zuiz fai? Mbuo gunv duqv leiz baamz jienv zuiz mingh aqv fai? Maiv zeiz. Ziouv liepc Ziouv nyei jiu-baang, aengx maaih Ziouv nyei bou, aengx maaih jiu-baang nyei gong-mienh. Ziouv bun lingc ninh mbuo, Ziouv bun leiz ninh mbuo duqv leiz siemv. Haaix nyungc ninh mbuo ziux Ging-Sou siemv guon gaengh, wuov nyungc tin-dorngh yaac guon gaengh. Haaix nyungc ninh mbuo ziux Ging-Sou koi gaengh, yiem tin-dorngh yaac fih hnangv nyei koi gaengh. Weic naaiv Ziouv nyei bou fai jiu-baang nyei gong-mienh oix zuqc zanc-zanc caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong. Oix zuqc zanc-zanc doqc Ging-Sou, corngh hnamv Ziouv nyei waac. Oix zuqc zanc-zanc lengc jeiv nyei caux Ziouv Tin-Hungh daux gaux, gorngv waac caux Ziouv Tin-Hungh, weic bun haih maaih Singx Lingh yiem buangv hnyouv, weic bun ninh siemv nyei, ninh dingc nyei, se ei Ging-Sou bun cuotv daaih. Hnangv naaic, dongh dingc nyei zuiz fai njaaux fai gorngv nyei waac ziouc horpc Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, ziouc haih dorh duqv mienh nzuonx. Weic zuqc maiv gunv siemv nyei wuov dauh fai zuqc dingc zuiz nyei wuov dauh, i dauh zungv zuqc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien zuqc Tin-Hungh siemv. Da'nyeic ginc, Tin-Hungh nyei en se bun mbuo maaih ziangh hoc goiv yienc, maiv zeiz bun mbuo dorh Tin-Hungh nyei en la'guaih longc. Ziouv nyei waac yiem da'4 mingh taux da'5 yiemc. Tin-Hungh nyei en jaaix haic, ninh yaac hnyouv ndaauv, maaih noic, mv baac meih mangc piex fai? Meih maiv hiuv duqv se Tin-Hungh nyei en oix dorh meih mbuo goiv hnyouv fai? Mv baac meih nyei hnyouv ngaengc, maiv kangv goiv, zuov taux Tin-Hungh biux mengh ninh nouz mienh nyei zuiz, dongh ninh baengh fim nyei siemv zuiz wuov hnoi, meih ziouc zuqc dingc gauh hniev. Baulo oix gorngv taux Tin-Hungh maaih nyei en se jaaix haic. Ninh maaih hnyouv ndaauv, maaih noic. Naaiv deix yietc zungv se Ziouv Tin-Hungh ganh nyei fiem-fingx. Mv baac maaih camv mienh gorngv, O, Ziouv Tin-Hungh hnyouv ndaauv, Ziouv Tin-Hungh nyei en jangv haic. Ziouv maiv gaengh dingc zuiz, nziex gorngv laaix yie maiv maaih zuiz. Dongh ziex kang waaic sic yie zoux jiex daaih, taux ih zanc yie corc baengh orn nyei yiem ni? Haaix ndau maaih haaix dauh maaih haaix nyungc daaih dingc zuiz yie? Ziouc laaic gorngv mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic Tin-Hungh zipv nyei. Yie zoux waaic sic camv nyei, ziex nyungc gem jienv zoux sic, mv baac yie yiem baamh gen corc baengh orn, zoux nyanc zoux hopv corc fih hnangv nyei siou duqv zinh nyaanh camv, butv zoih. Nziex gorngv yie zoux nyei yietc zungv waaic sic yaac duqv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Camv-nzunc Ziouv Tin-Hungh maiv gaengh dingc zuiz, se Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv ndaauv haic, oix bun mbuo maaih ziangh hoc goiv hnyouv nzuonx daaih caux ninh zoux horpc. Ziouv nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo zoux dorngc yietc kang jiex yietc kang, yietc douc ziangh hoc jiex yietc douc, yietc doic jiex yietc doic. Camv-nzunc Ziouv Tin-Hungh oix liemh zeih dingc zuiz mietc dongh ninh ginv daaih nyei baeqc fingx. Mv baac Ziouv hnyouv ndaauv, Ziouv aengx siex ninh mbuo cuotv, aengx oix bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih zimh lorz ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Mv baac setv mueiz ninh mbuo maiv oix lorz Ziouv Tin-Hungh, huin hnyouv mingh zoux waaic, ziouc zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz hniev nyei. Se gorngv mbuo doqc Ziouv nyei waac loz-ngaengc buv, mbuo buatc taux naaiv deix jauv-louc se ndorqc nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie sienx gorngv maaih deix mbuo gunv zoux gunv damv hlo, damv hlo baamz zuiz, damv hlo zoux dorngc Ziouv Tin-Hungh. Mbuo haiz dongh mbuo zoux jiex daaih nyei waaic sic camv nyei, mv baac ih zanc mbuo corc duqv ziangh, corc duqv maaih baengh orn. Laaic gorngv dongh mbuo zoux jiex daaih nyei sic, liuz mbuo aengx oix zoux jienv mingh, yaac mv maaih haaix dauh hiuv. Tin-Hungh maiv hiuv, Tin-Hungh maiv buatc, Tin-Hungh maiv haiz, fai Tin-Hungh yaac maiv siemv dongh mbuo zoux nyei waaic sic. Maiv zeiz. Tin-Hungh bun mbuo corc duqv maaih maengc ziangh qiex tauv. Tin-Hungh oix mbuo goiv yienc. Tin-Hungh oix mbuo goiv hnyouv daaih caux ninh zoux horpc, hnangv yiem da'feix yiemc gorngv nor. Tin-Hungh nyei en jaaix haic, ninh yaac hnyouv ndaauv, maaih noic, mv baac meih mangc piex fai? Meih maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en oix dorh meih goiv hnyouv fai? Ziouv nyei waac yiem da'nyeic Bide da'3 zaang da'9 yiemc yaac fih hnangv nyei gorngv, Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux. Ninh maiv ngaih hnangv maaih deix mienh hnamv daaih ninh ngaih nor. Daaux nzuonx, ninh zoux hnyouv ndaauv zuov meih mbuo, maiv oix haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei en, hlo haic, jangv haic, ndaauv haic, jaaix haic bun taux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Maiv gunv Yiutai Mienh fai, fai ga'nyiec fingx-fingx Janx, Ziouv nyei en fih hnangv nyei ceix bun. Liuz se gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv ndongc naaic jangv, Ziouv Tin-Hungh nyei en ndongc naaic longx, ndongc naaic nyei jaaix bun taux mbuo maanc mienh, liuz mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei en mi'aqv, mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo mi'aqv, liuz mbuo aengx zoux hnyouv ngaengc, maiv kangv goiv nor, taux siemv zuiz wuov norm hnoi, mbuo zungv zuqc siemv gauh hniev jiex, hnangv Ziouv nyei waac yiem da'5 yiemc gorngv nor. Mv baac meih mbuo hnyouv ngaengc, maiv kangv goiv, zuov taux Tin-Hungh biux mengh ninh nouz mienh nyei zuiz, dongh ninh baengh fim nyei siemv zuiz wuov hnoi, meih ziouc zuqc dingc gauh hniev. Mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex daaih taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv corngh hnamv borqv jienv Ziouv nyei waac mingh, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh yietc liuz maiv haih goiv yienc. Ninh ceix nyei en gengh camv jiex longc maiv nzengc. Hnoi-hnoi maiv siang nyei en bun, yietc liuz longc maiv nzengc. Tin-Hungh gengh benx baengh fim nyei Ziouv. Tin-Hungh za'gengh baengh fim. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh yietc liuz maiv haih goiv yienc. Ninh ceix nyei en gengh camv jiex longc maiv nzengc. Hnoi-hnoi maiv siang nyei en bun, yietc liuz longc maiv nzengc. Tin-Hungh gengh benx baengh fim nyei Ziouv. Tin-Hungh za'gengh baengh fim. maiv haih goiv yienc. Ninh ceix nyei en gengh camv jiex longx maiv nzengc. Hnoi-hnoi maiv siang nyei en bun, yietc liuz longx maiv nzengc. Tin-Hungh gengh benx baengh fim nyei Ziouv. Tin-Hungh za'gengh baengh fim. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh yietc liuz maiv haih goiv yienc. Ninh ceix nyei en gengh camv jiex longx maiv nzengc. Hnoi-hnoi maiv siang nyei en bun, yietc liuz longx maiv nzengc. Tin-Hungh gengh benx baengh fim nyei Ziouv. Tin-Hungh za'gengh baengh fim. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh yietc liuz maiv haih goiv yienc. Ninh ceix nyei en gengh camv jiex longx maiv nzengc. Hnoi-hnoi maiv siang nyei en bun, yietc liuz longx maiv nzengc. Tin-Hungh gengh benx baengh fim nyei Ziouv. Tin-Hungh za'gengh baengh fim. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh yietc liuz maiv haih goiv yienc. Ninh ceix nyei en gengh camv jiex longx maiv nzengc. Hnoi-hnoi maiv siang nyei en bun, yietc liuz longx maiv nzengc. Tin-Hungh gengh benx baengh fim nyei Ziouv. Tin-Hungh za'gengh baengh fim. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corng hnamv, borqv jienv Ziouv nyei waac mingh. Gorngv taux da'faam ginc, Tin-Hungh baengh fim nyei siemv maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Ziouv nyei waac yiem 6 yiemc taux 11 yiemc hnangv naaiv nor gorngv, Weic zuqc Tin-Hungh oix ziux mouz laanh mienh zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Maaih deix mienh zanc-zanc longc hnyouv zoux kuv sic, lorz yiem Tin-Hungh daaih nyei njang-laangc, oix ninh taaih yaac bun maiv haih zitc nyei maengc. Dongh naaiv nyungc mienh Tin-Hungh oix ceix yietc liuz nyei maengc bun ninh mbuo. Mv baac kungx douh ganh duqv longx, ngaengc zien leiz, zoux waaic sic wuov deix, Tin-Hungh ziouc qiex jiez, nouz haic ninh mbuo. Dauh dauh zoux orqv nyei baamh mienh zungv oix zuqc buangh kouv nyei naanc zingh. Yiutai Mienh zuqc ndaangc, Janx zuqc nqa'haav. Mv baac zoux longx nyei mienh, Tin-Hungh oix bun njang-laangc, oix taaih, yaac oix bun baengh orn ninh mbuo, bun Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav bun Janx, weic zuqc Tin-Hungh maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ziouv Tin-Hungh nyei waac mengh mengh nyei gorngv, Ziouv oix ziux mbuo mouz laanh mienh zoux nyei sic winh bun mbuo. Mbuo sienx Ziouv, mbuo zoux longx, muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac ziux dorh mbuo zoux, mbuo ziouc zipv duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mv baac mbuo zoux hnyouv ngaengc, maiv goiv hnyouv daaih sienx ninh, maiv kangv daaih caux Ziouv Tin-Hungh zoux horpc, mbuo ziouc zuqc Tin-Hungh nouz jienv mbuo, nzorng jienv mbuo. Mbuo caux Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc zuqc doix-dekc jienv yiem. Taux siemv zuiz nyei hnoi, mbuo ziouc zuqc yiem wuov deic nyuoqc. Maiv gunv Yiutai Mienh, dongh Ziouv Tin-Hungh ginv daaih nyei lengc jeiv nyei baeqc fingx, benx cing-nzengc, benx zipv duqv Ziouv nyei en hlo jiex nyei wuov fingx mienh, yaac fih hnangv nyei zuqc siemv. Siemv Yiutai Mienh ndaangc cingx taux mbuo fingx-fingx Janx. Naaiv se biux mengh Ziouv Tin-Hungh za'gengh baengh fim haic. Maiv zeiz gorngv meih duqv ginv daaih nyei wuov fingx mienh maiv zuqc Tin-Hungh siemv. Maiv zeiz gorngv Ging-Sou longc meih wuov fingx mienh fiev cuotv daaih nyei waac, meih maiv zuqc dingc zuiz. Yaac fih hnangv nyei njaaux taux mbuo ih jaax hnoi, Maiv zeiz gorngv mbuo fu-sux Ziouv yiem jiu-baang, taux siemv zuiz wuov norm hnoi mbuo maiv zuqc siemv. Fai nziex gorngv yie nyei die, yie nyei maa zoux fin-saeng fu-sux Ziouv, fai yie nyei auv, yie nyei nqox zoux jiu-baang mienh gox, ninh mbuo fu-sux Ziouv daaih lauh, nziex taux siemv zuiz wuov norm hnoi, Ziouv Tin-Hungh oix nzie deix yie nyei hmien. Yie zoux jiex daaih nyei waaic sic fai yie nyei maengc maiv gaengh goiv yienc, nziex Ziouv Tin-Hungh nzie deix yie nyei die maa, fai nzie deix yie nyei auv fai yie nyei nqox, liuz haih tengx yie guangc nqoi yie nyei zuiz. Haih duqv nyei fai? Mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh baengh fim jiex nyei Ziouv. Ziouv nyei waac yiem 11 yiemc mengh mengh nyei gorngv, Ziouv maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Maiv gunv fu-sux Ziouv daaih lauh ndongc haaix, dorngc zuiz Ziouv Tin-Hungh oix dingc zuiz. Maiv gunv meih fongc horc zinh nyaanh ndongc haaix nyei camv, mv baac meih nyei zinh nyaanh maiv haih nzaaux nzengc, maiv haih gem jienv dongh meih zoux jiex daaih nyei zuiz. Ziouv Tin-Hungh oix dingc meih nyei zuiz. Yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, dongh baengh fim nyei Ziouv, maiv maaih haaix dauh tengx duqv haaix dauh. Juangc biauv yiem, juangc gen bueix, juangc nzomc dauh nzomz, fai juangc morc morc maeqc, maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv haaix dauh. Mouz dauh ganh oix lengc jeiv nyei yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien bun Ziouv siemv. Kungx maaih yietc diuh za'eix, yietc diuh jauv bun mbuo mouz dauh mienh maiv zuqc Ziouv Tin-Hungh siemv mbuo nyei zuiz, se oix zuqc zien nyei sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, bun Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv liouc yiem ziepc nzaangc jaax nzaaux nzengc, sortv nzengc dongh mbuo zoux nyei waaic sic, zoux jiex daaih nyei zuiz. Hnangv naaic, tov mbuo lomh nzoih juangc jienv zien-zien nyei sienx Ziouv Yesu Giduc oc. Sienx liuz nyei, mbuo aengx jaa sienx gauh longx. Maiv gaengh sienx nyei, mbuo oix zuqc goiv hnyouv daaih sienx Ziouv Yesu Giduc, mbuo nyei zuiz ziouc duqv nzaaux nzengc. Mbuo ziouc duqv bungx laangc nyei yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien dongh siemv zuiz wuov norm hnoi. Weic zuqc mbuo maaih yietc dauh haih tengx mbuo zoux mbu'ndongx mienh, se dongh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Ziouv Yesu Giduc ganh oix tengx nzoih mbuo. Mbuo nyei gong zoux se liuz hnyouv sienx kaux ninh hnangv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuo njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kaux Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Zanc se hec yie Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv.